Qhov no yog kua txob qhuav ne. Cov hov txob qhuav no muag li cas os nam tais? Cov hov txob no muag li cas os? 5 vam es yog pes tsawg? 50 txheej. 50 txheej. Cov tuav no ne, cov hov txob muab tuav tau no ne? 2 vam ib lag. Txhiab. Ib nus no ib mus ncig kiab khw tso ib plag ib li yuav. Li lug nrug mej yuav na. Cov no mej hu cas? Qos liab ces hu yam peb hab. Cov no ne? Kauv taum pauv. 10 txhiab. Kuv xauj saib mov nplaum, mov nplaum dlaaj mov nplaum dlub sib xyaw los. Mov nplaum dlaaj mov nplaum dlub thaum peb cov nam cov txiv has txug lub 3 hlis ntuj moog khu quas ntxaa yog. Zoo Moob. Xauj mej yuav mov kuam saib. Xauj. Mov kuam dlaaj ne. Nej tsis tau pum ces saib na, cov no mas puab has tas mov kws. Mov pob kws na. Kuv noj ib qho saib. Noj qho na, mov pob kws. Moov mos. Qab heev. Tsis muaj kua zaub qaub ntxuag ces muaj tau paj. Neb mov kuam na. Peb cov tub cov nyuag tsis paub mov kuam lawm yog cov no ne. Cov no ces yog mov kuam thaum peb tej nam tej txiv tej puj tej yawm noj noj ne. Zoo sab, zoo sab tau, zoo sab tau paub, tau paub mej hab, mej yuav qhab mov nplej. Cov mov nplej mov nplaum no mov dlawb mov lab mov dlaaj mov xav. Cov no thaum ub peb tej nam tej txiv thaum moog khu quas ntxaa na, moog khu quas ntxaa ces cov no yog yus rau kob rau xwb los? Rau paj ntoo, muaj cov paj ntoo, cov Xab muaj cov mov lab mov, cov no ces yog thaum lub 3 hlis ntuj ces moog khu quas ntxaa ces ua cov mov lab mov dlawb mov dlaaj no rua puj yawm txiv txooj noj li ntawd na. Mej muag cawv los? Cawv Moob los yog? Cawv Moob pob kws. Ntau tshaj los mej muag ib lib npaum li caag Nyab Laj na? Ib lib ces 20 txheej. 20 vam. 2 vam. 2 vam ces 20 txhab. Ib vam 10 txhab. Ces ib lib no yog 2 vam no. Ib lib no ces 2 vam. Yog ib taub li no ne pes tsawg? 2 vam. 2 vam ces 20 txheej. Cawv Moob ne, tej tug tau tuaj txug lub teb chaws no, teb chaws no yog teb chaws cawv ne. Teb chaws cawv. Teb chaws cawv. Looj Pheej. Looj Pheej. Tus npawg no na, tus npawg Tswb Yaj nyob Looj Hej, nyob Noom Hej, nyob teb chaws Noom Hej nrug. Cov phauj los yog cov niam tais no lawv muab ib qho, cov no yog cov pob kws no sim na. Peb cov tsis tshua muaj cov ua cov cawv li no los sim rau qhov tuaj txog lub teb chaws no. Yog npawg Tswb Yaj nyob Noom Hej, teb chaws Noom Hej Xias Khuam. Puas qab hab? Qab yam cawv. Qab yam cawv ntag os. Yog ces ntshe yog cawv pob. Ub, hauv saum qhov ncauj mas nov ti huv yug lub qab plab os. Txais hab suv suv txuas na. Ua tsaug ntau koj cov cawv na. Ib co mus qha rau peb cov kwv cov tij paub. Tuaj txog no yog no mog, mus pw rau puag sab nraum lub xas. Ib plag rov qab mus haus cawv tom Npam Yaj. Puas yog hu Npam Yaj na tom lub xav ntawd na? Npam Yuaj. Tsis yog. Npam Yaj. Zoo siab. Ib mus ncig kiab khwv ib plag tso. Peb cov nkauj muam Hmoob tuaj muag cawv ne, leej twg tsis tau pum dlua ces suav dlawg tuaj ncig teb chaws Nyab Laj sab qaum teb hnub tuaj ces muaj cov kiab khw muaj cawv no ne. Npab Has tỉnh Lào Cai. Yog 200, 200. Ib dlaim taj no ces tus muam Hmoob no nws tas yog 20 vam. 20 vam no ces txhais tau has tas yog 200 txhiab. Mej cov lug Hmoob Nplog ces has tas yog ob xees no yog. Ob xees. Tas. Es cov no yog dlaab tsi? Nyas, cov nyas aub me nyuam saib npaaj yug quas puj muaj quas nyuam ces cov yog nyas ne, nyas Moob ne. Kwv tij Moob, Moob los muag lub kiab khw no, kiab khw Moob hab kiab khw Nyab Laj hab Moob. Cov nam txiv Moob muag tab mus tsho tod. Koj nug seb. Ua tab tsho zoo heev los nam tij yog? Ib ce li hov pes tsawg? Pes tsawg no? 120 os. 120 ib cev. Ib cev li koj yog 120 yog. Ho yog cov no xwb ne ib dlaim 5 vam los? 5 vam ces yog 50 phav. 50 vam, 50 phav. Cov no mej xaws xwb los yog mej yuav sab tom? Npawg mus saib. Hnub no yog kiab khw na, 25 lub 11 hlis ntuj, xyoo 2018 ne. Coj npawg Tswb moog yuav ib cov tab, coj moog ua khoom plig rua teb chaws Los Tsuas. Zoo mej xaws ua li ntawd muaj cov neeg nyam heev. Yog kiab khw na, npawg Tswb Noom Hej na, npawg Tswb Noom Hej Xias Khuam, teb chaws Los Tsuas qaum teb sab hnub tuaj. Coj nws tuaj teb chaws Nyab Laj, qhov no ces ze ze Suav lawm na. Coj nws tuaj. Ib nyuam qhuav tuaj txug ces ib moog ncig saib ib plag, coj tus npawg no moog saib ib plag. Coj npawg Tswb moog yuav ib dlaim tab rua npawg Tswb tus hluas nkauj Nyab Laj nyob Hab Noj ne. Nyob zoo muam, tus npawg no nws nug koj cov khaub ncaws ko. Ib npaum li ntawm koj pes tsawg? Yuav ib cev rau koj niag hluas nkauj Nyab Laj nrag tuam ceeb Hab Noj yog. Cov teb no ne, cev no ne. Os los kuv saib saib. Khaub ncaws Hmoob na. Kuv cov dab no meb tsis muab ntxiv ne yog? No yog ib lub nab ev nawb, nab ev nyiaj nyob no ne. No yog nab ev nyiaj. Kwv tij Hmoob, kwv tij Hmoob muag tag nrho xwb ne. Ib lub txiv ntxawm, tuaj kav kiab muag txhua yam no yog? Mej Hmoob coob xwb ces mej muag tag nrho txhua yam ne yog? Hmoob cov paj ntaub li no mas muaj tej cov twb tsis paub tias yog yoom coj mus ua dlaab tsi lawm. Paj ntaub ntau li no mas tsis paub siv coj mus ua dlaab tsi lawm. Cov no es siv ua dlaab tsi no? Nyias aub me nyuam yog? Tsis muaj me nyuam mog hab ces. Kuv nyob nrag ub tuaj. Muaj ntau yam no yus twb tsis paub tias yog coj mus ua dlaab tsi na cov no na. Tsis paub yog ua dlaab tsi, zoo li no zoo nkauj heev.